Udah bukan zamannya lagi ngabisin duit hanya untuk liburan. Sudah saatnya Anda memiliki aset investasi untuk liburan sekaligus mendapatkan passive income dari aset Anda. Kamu dapat memiliki aset tanah pribadi dengan value yang luar biasa, salah satunya air terjun ini. Ini adalah air terjun yang terdapat di dalam kawasan Granado Waterfall Theater. Kalau kamu ingin menikmati suasana yang seperti ini, kamu bisa memiliki asetnya. Booking sekarang sebelum kehabisan.